Araq jarin makhluk Neneq saq kekal niki. Salah satunya adalah surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan begitu juga neraka akan kekal nanti. Sengaq lamun temustahan, lamun yaq telebur saq aran nerake niki, mbe taoqn dengan-dengan saq maksiat, dengan-dengan saq ndeq beriman jok Allah Ta'ala lemaq. Sedangkan di dalam Al-Quran disebutkan khalidina fiha abada, bahwa mereka akan kekal nanti di dalam surga dan di dalam neraka. Dalam surga bagi dengan saq taat, saq tame nerake dengan-dengan saq ndeq beriman jok Allah Ta'ala. Berarti araq makhluk Neneq saq kekal. Salah satunya adalah surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq due nikmat saq penoq gati manusie lalai terhadap dua nikmat itu. Padahal kedua nikmat itu bisa dikatakan sebagai pondasi atau dasar daripada nikmat-nikmat saq teicanat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq leq dalem hadis niki dikatakan bahwa orang-orang, katsirum minan nas, banyak manusia yang lalai atau lupa terhadap kedua nikmat itu. Mbe saq kedue nikmat? Saq pertame adalah nikmat sehat, saq kedue adalah nikmat kesempatan. As-sihhatu wal faragh. Lamun ndeq sehat, ndaraq maiq niki. Lumbar jok pengajian, ndeq tao. Makanan-makanan yang terlihat enak, ndeqne maiq lamun sakit niki, tunas ibu-ibu niki. Main kire-kire sate niki lamun sakit, bakso beranak niki main lamun sakit, ndaraq maiq lamun sakit. Alhamdulillah, tiang pelungguh masih diberikan kesehatan. Alhamdulillah. Terlebih kesehatan dan kesempatan niki tiang pelungguh mempergunakan untuk menuntut ilmu di bulan yang sangat mulia, di bulan yang sangat agung. Selapuq amal perbuatan pegawean solah leq bulan niki dilipatgandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan dijelaskan di dalam kitab Syarah Hadis Jibril, saq tetulis siq Habib Zain bin Smith. Ie ton tejelasan, beliau menukil hadis Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bahwa pegawean sunnah lamun tegaweq leq bulan Ramadan, maka pahalanya seperti pahala wajib. Selapuq ruen pegawean sunnah lamun tegaweq leq bulan Ramadan, maka pahalanya seperti pahala wajib. Berembeqn mangkin lamun gaweq pegawean wajib leq bulan Ramadan? Tejelasan leq dalem riwayat niki, sai-sai saq gaweq kewajiban leq dalem bulan Ramadan, maka pahalanya seperti orang yang melaksanakan 70 kewajiban jika dilakukan di luar Ramadan. Niki ruen pahale keistimewaan dengan saq gaweq ketaatan kebaikan leq bulan Ramadan. Alhamdulillah, beleq gati pahale ngaji leq bulan Ramadan niki. Tiang pelungguh dikaruniakan hati untuk bisa hadir selalu terkait hati tiang pelungguh di majelis ilmu. Semoga kehadiran tiang pelungguh di majelis ilmu niki menjadi bekal tiang pelungguh menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Salawat beserta salam atas junjungan alam Nabi besar, yaitu Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan salawat saq tiang pelungguh ucapkan kepada Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi sebab tiang pelungguh mendapatkan syafaat beliau fi yaumil qiyamah. Amin ya Rabbal Alamin. Tejelasan leq dalam sopoq kitab, tulisan atau karangan Al-Imam Ahmad bin Hambal, seorang ulama atau salah satu ulama tiang pelungguh dari empat mazhabnya. Pertame, Imam Abu Hanifah, saq kedue, Imam Maliki, saq ketelun, Imam Syafi'i, saq keempat, Imam Ahmad bin Hambal. Ie tulis kitab berjudul Musnad Al-Imam Ahmad bin Hambal, kitab hadis. Ie tan tetulis araq riwayat yang disabdakan oleh Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna lillahi malakan." Araq sopoq malaikat yang Allah ciptakan. Malaikat saq teciptaq niki tebeng tugas siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tebeng tugas. Napi tugas malaikat saq teciptaan siq Allah Ta'ala niki? Tetugasan siq Allah Ta'ala nganjeng eleq julun kubur Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan kembe nganjeng malaikat niki leq julun makam Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tejelasan leq dalam riwayat niki, yan antih solawat tiang pelungguh sebagai umatnya. Sai-sai saq bace solawat dakaq saq leman Lombok atau Dese Jago niki nggih. Sai-sai saq bace solawat langsung sampe berita dengan saq bace solawat niki tipaq malaikat niki. Malaikat niki ngelapor langsung jok Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lamun tiang pelungguh saq jari umat bace solawat tipaq Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, illa qalal malaku, melainkan malaikat niki bebase ngelapor jok Baginda Nabi. Napi basen malaikat niki ngelapor, "Ya Muhammad, wahai Muhammad," basen malaikat niki, "inna fulana bna fulan shalla alaika." Umatmu Pulan bin Pulan, ya Muhammad, telah membaca solawat kepadamu, ya Rasulullah. Toq hebat niki, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaikat niki ndeqn sekedar sebut aran tiang pelungguh saq bace solawat. Laguq solaq malaikat niki bebase ojok Baginda Nabi, "Fulan bin Fulan," artin tesebut aran dengan toaq tiang pelungguh. Ya, peleq dalam syarah hadis niki bahwa salawat kepada Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam niki adalah salah satu cara tiang pelungguh berbakti kepada orang tua. Lamun mele teitung berbakti ojok dengan toaq, kereng-kereng bace solawat kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dengan-dengan saq girang bace solawat kepada Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, lemaq leq hari kiamat, ie wah dengan-dengan saq paling deket kancen tokol kance Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Inna awwalan nas," sabda Baginda Nabi leq dalam sopoq riwayat, "Inna awwalan nas bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan." Bahwa dengan-dengan saq paling deket kance Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kancen tokol lemaq leq hari kiamat adalah aktsaruhum salatan, mereka orang-orang yang paling banyak bersalawat kepadaku, sabda Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkin jamaah dendeq bae abot, terutame leq bulan Ramadan, sengaq selapuq amal tiang pelungguh dilipat gandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Silaq yat bace salawat sekali. Semoga dengan lantunan salawat Tiang pelungguh mendapatkan syafaat beliau fi yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sifat-sifat Nabi, khususiat-khususiat yang diberikan Allah kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, begitu juga khususiat-khususiat tiang pelungguh sebagai umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki tema saq tebeng siq Tuan Guru Irham. Mangkin niki harus bekitab model niki. Nggih, harus bekitab, yat bahas napi ruen keistimewaan yang Allah berikan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, niki adalah makhluk saq paling mulia. Makhluk saq paling istimewa. Dijelaskan di beberapa kitab, afdalul makhluk alal itlaq, bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam niki adalah makhluk Allah saq paling afdol. Bahkan lamun yaq bandingan, baginda Nabi kance Ka'bah, mbe lebih afdol, Ka'bah atau baginda Nabi? Maka jawabannya adalah Nabi lebih afdol daripada Ka'bah. Lamun yaq bandingan tanah suci Mekah, tanah suci Madinah, mbe afdolan ketimbang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Maka jawabannya adalah lebih afdol baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ndaraq kancen tepepadaq saq aran Nabi niki. Ndaraq kancen tepepadaq keistimewaan, keafdolan daripada Nabi tiang pelungguh niki. Alhamdulillah, tiang pelungguh saq jari umat nendah milut mulia niki. Sebab baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dijelaskan dalam satu riwayat, riwayat niki hadis qudsi. Saq aran hadis qudsi niki makna leman Allah Ta'ala, redaksi atau lafaz niki dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflaka." Kalau bukan karena engkau ya Muhammad, firman Allah leq dalam hadis qudsi niki, "Lama khalaqtul aflak," maka Allah tidak akan menciptakan semesta niki. Maka tiang pelungguh ada karena baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan toaq araq leq bumi niki dengan sebab baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dunia niki araq karena sebab daripada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selapuq saq araq leq muka bumi niki, bahkan leq semesta niki, itu karena sebab daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, min khasaisihi, mbe ruen keistimewaan daripada Nabi tiang pelungguh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tejelasan leq dalam kitab Mu'jizatul Anbiya war Rusul saq tetulis siq Imam Ahmad Abdul Jawad. Niki seorang ulama yang sangat pakar dalam ilmu sejarah. Beliau menulis leq dalam kitab niki salah satu bab yang berkaitan dengan keistimewaan-keistimewaan yang diberikan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saq aran khususiat niki, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, saq aran khususiat niki ndeqn tebeng ojok nabi-nabi saq laeq. Tidak ada seorang pun yang diberikan seperti yang diberikan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napi salah sekeq saq teicanan jok baginda Nabi siq Allah Ta'ala tesebutan leq dalem kitab niki, "Wa anzala alaihi rabbuhu jalla jalaluhul Qur'anal azim." Salah satu yang diberikan kepada baginda Nabi dan ini tidak diberikan kepada selain baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napi, saq pertame adalah Allah menurunkan Al-Qur'an kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekalipun nabi-nabi terdahulu, maranten Nabi Daud, maranten Nabi Musa, maranten Nabi Isa, maranten Nabi Ibrahim, memang diberikan Al-Kutubus Samawiyah kepada mereka. Maranten Nabi Ibrahim tebeng suhuf siq Allah Ta'ala. Atau Nabi Daud tebeng kitab Zabur. Atau Nabi Musa tebeng kitab Taurat. Atau Nabi Isa tebeng siq Allah Ta'ala kitab Injil. Laguq kitab-kitab niki, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, wah terubah siq umat. Wah terubah siq manusie saq aran kitab Zabur, maraq saq kitab Injil, maraq enten kitab Taurat saq baruq niki wah ndeqn asli. Wah terubah siq umat-umat saq aran kitab-kitab saq baruq niki. Nah, laguq lamun Al-Qur'anul Karim jaq mustahil bau terubah siq manusie. Karena Al-Qur'an niki adalah mukjizat daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-khalidatu ila yaumil qiyamah, yang akan kekal sampai hari kiamat tiba. Bahkan dengan-dengan saq araq angen yaq ubah Al-Qur'an, saq araq angen yaq hine Al-Qur'an, Al-Qur'an niki ndeqn jari hine. Laguq saq jari hine niki adalah dengan-dengan saq berangen yaq sedaq Al-Qur'an. Niki terjadi dulu ketika surah Al-Maidah niki diejek oleh seseorang yang non-muslim di Jakarta. Masya Allah, bukan Al-Qur'an itu yang menjadi hina dengan sebab hinaan mereka. Tapi saq jari hine niki dengan saq hinean Al-Qur'an. Karena Al-Qur'an niki tepeliharaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqn yaq mungkin pokon Al-Qur'an niki bau teubah siq manusie. Ndeqn yaq mungkin Al-Qur'an niki yaq jari hine dengan hinaan manusie. Karena Allah berjanji di dalam Al-Qur'an dengan mengatakan, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Lamun yaq kajin secara gramatika Arab ayat niki, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalimat inna niki lamun leq dalem ilmu nahu, ye saq teparan aran huruf taukid. Napi kenen huruf taukid? Menunjukkan makna pasti. Inna, sesungguhnya kami. Nahnu, malik tersebut kata nahnu, nahnu nazzalna dzikra, menurunkan kitab suci itu, wa inna lahu lahafizun, dan kamilah yang menjaga kitab suci itu, yaitu Al-Qur'anul Karim. Bentuk Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan kitab suci ojok tiang pelungguh saq jari manusie, itu bentuk kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laeq jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika Allah menciptakan ruh tiang pelungguh, sengaq saq pertame teciptaan siq Allah Ta'ala niki ruh, saq ndeqman jasad niki. Napi aran jasad niki? Saq zahir niki. Jadi, saq paling pertame teciptaan siq Allah Ta'ala niki adalah ruh tiang pelungguh saq jari manusie. Sebutan leq dalam kitab Sirrul Asrar, saq tetulis siq ulama yang terkenal dengan Sultanul Aulia, yaitu Syekh Abdul Qadir Al-Jailani atau Al-Jilani. Ye ton tesebutan leq dalam kitab niki Sirrul Asrar. Innallaha ta'ala khalaqal arwah qablal ajsad. Bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan ruh tiang pelungguh sebelum Allah menciptakan jasad tiang pelungguh. Jari, saq teciptaan siq Allah Ta'ala bejulu niki adalah ruh tiang pelungguh. Dan ketika Allah menciptakan ruh tiang pelungguh, fakanat hina idzin fi jiwarillahi ta'ala wa qurbih. Ketika Allah menciptakan ruh tiang pelungguh sebagai manusia, ruh niki ndaraq mun kenal kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqn kenal manusia, ruh tiang pelungguh laeq niki. Ndeqn kenal napsu, ndeqn kenal es campur, ruh telaeq niki. Napi endah aran jaje niki, jemaah-jemaah bini saq hapal jaje, aran jaje nggih, sengaq biase miaq niki. Nah, laeq ruh niki enggaq mun kenal siq ruh tiang pelungguh niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena posisi ruh ketika Allah menciptakannya fi jiwarillahi ta'ala wa qurbih, posisinya berada di dekat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falamma amaraha an tata'allaqa bil ajsad arafatil ghaira, ai arafatir ruhu ghairallah. Ketika Allah memerintahkan ruh tiang pelungguh untuk bergantung atau masuk ke dalam jasad niki, maka di situlah ruh itu mengenal selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye langan tekoloq napsu niki, ye leq mulai tekoloq napsu niki siq Allah Ta'ala ketika ruh tiang pelungguh dimasukkan ke dalam jasad tiang pelungguh. Nah, setelah kenal napsu, berpotensi jari manusia niki, ya gaweq kelengeq-kelengeqan. Berpotensi jari manusia niki untuk melakukan apa yang Allah tidak ridhoi. Sehingga Allah menurunkan kitab sucinya sebagai kasih sayang Allah ojok tiang pelungguh saq jari manusia. Sengaq manusia niki lamun lupaq laloq, lupaq niki. Ndeqn ketaon berembe sejarah laeq ruh niki diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndaraq mun kenal kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ruh niki berzikir laeq ketika Allah menciptakan sebelum ruh niki dimasukkan ke dalam jasad tiang pelungguh. Lamun leq dalam tarekat niki, ye saq teparan aran zikrul arwah. Mbe saq teparan aran zikrul arwah, yaitu melafazkan kalimat Allah, Allah, Allah. Enggaq mun kenal sengaq siq ruh tiang pelungguh laeq ketika Allah menciptakan pertama kali. Setelah tame ruh niki ojok jasad tiang pelungguh, arafatir ruhu ghairallah, ye elen tetamaq napsu, ye elen napi aran ruh niki kenal selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Allah memasukkan nafsu ke dalam jasad tiang pelungguh sebagai manusia, maka manusia berpotensi untuk melaksanakan hal-hal yang tidak baik atau yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye tepentun saq aran Al-Qur'an niki melalui Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rahmatan wa syafaqatan lakum, sebagai rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dengan sebab kitab suci saq tepentun ojok tiang pelungguh melalui Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah, pacut gaweq ketaatan-ketaatan. Maraq enten ngaji maraq niki, masya Allah, luar biase pahale niki. Langkah tiang pelungguh niki, jok niki, niki titung pahale siq Allah Ta'ala. Basen Syekh Ar-Ruqaimi, seorang ulama Yaman, guru tiang laeq leq Mekah, pade kance Tuan Guru Irham, juga berguru kepada Syekh Ar-Ruqaimi aran leman Yaman, tapi sudah tinggal di Mekah dan meninggal di Mekah. Napi basen beliau, "Talibul ilmi lahu idza waqaf bibabil alimi walil ilmi waqaf. Bikulli qadamin yu'addu hasanah, bal jaa marwiyan ibadata sanah." Langkah tiang pelungguh saq hadir jok majelis ilmu niki, niki leq luah Ramadan niki, apalagi leq dalem bulan Ramadan yang di mana amal tiang pelungguh dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq luah Ramadan, selangkah niki maraq ibadah setahun. Mangkin leq bulan Ramadan dilipatgandakan pahala tiang pelungguh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq jamaah kene segerah lueq laloq, misal niki, mangkin jawab niki. Tiang pelungguh saq jari umat Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diberikan keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu keistimewaan tiang pelungguh sebagai umat Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiang pelungguh diberikan amalan saq sekediq, laguq ibadah atau pahala niki luar biasa simpenoq. Maraq menten malam Lailatul Qadar, khairum min alfi syahr, lebih baik daripada 1000 bulan. Sai-sai saq ibadah leq malam Lailatul Qadar, maka itu lebih baik. Khairun, unin leq dalam Quran niki ndeqn pade. Tapi Al-Quran mengatakan khairun, lebih baik daripada 1000 bulan, lebih baik daripada 83 tahun tiang pelungguh beribadah. Ya ruan pahala saq teicanat jari umat Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pade semaraq baruq niki, sekelangkah niki titung maraq ibadah setahun. Kembe tebeng pahala beleq siq Allah Ta'ala? Karena kalau kita lihat umat terdahulu, umur umat-umat saq laeq niki penoq gati atau belo gati niki umur umat-umat saq laeq sebelum umat Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiang pelungguh saq jari umat Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam teicanat umur konteq siq Allah Ta'ala. Lamun wah liwat 63, wah titung bonus maraq basen tuan guru, tuan guru niki. Lamun wah liwat 63 taun, sehingga umur Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam niki 63. Ada yang mengatakan 62. Saq sepakat ulama, maraq leq dalam kitab Sahih Muslim niki, leq dalam syarah lagu niki tetulis siq Imam An-Nawawi, aran kitab niki Al-Minhaj, syarah daripada Sahih Muslim Ibnil Hajjaj. Saq sepakat ulama niki adalah 60 taun. Lamun lebih niki araq saq kene 63, araq saq kene 62, araq saq kene 64. Umur Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, begitu juga tiang pelungguh sebagai umatnya, tebeng te umur konteq siq Allah Ta'ala. Nah, adeq saq bau kejer berembe ruan amalan-amalan umat-umat saq laeq, ya petebeng siq Allah Ta'ala, umur tekonteq laguq amalan tesekediq tebeng tepahala beleq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun yaq bau serminan saq aran pahala niki, jage ndaraq yaq males ibadah niki, jemaah, nggih. Misalnya pahala solat dua rakaat sebelum subuh lebih baik daripada dunia dan seisinya. Maraq unin leq dalam riwayat. Misal tenampaqan siq Allah Ta'ala pahala saq menu kebeleq, jage ndaraq abot yaq tue sembahyang subuh. Laguq memang ndeq tenampaqan siq Allah Ta'ala niki kemben. Karena itu sebagai ujian tiang pelungguh sebagai manusia yang hidup di Darul Qarar, yaitu di dunia yang merupakan kehidupan yang tidak lama. Jadi leq dunia niki ye tetu uji siq Allah Ta'ala. Bahkan leq dalam riwayat malik niki, majelis ilmu niki tekelilingi siq malaikat. Mangkin lamun yaq teicanan siq Allah Ta'ala, bau seriun saq aran malaikat saq ngelining eleq lingkaran tiang pelungguh leq majelis ilmu niki, jage ndaraq dengan abot ngaji. Laguq yen tat leq dunia niki, yen tat leq dunia selapuq tesembunyian siq Allah Ta'ala, maranten pahala, maranten malaikat-malaikat saq teceritaq leq dalam hadis. Adeq saq napi aranan jari ujian tiang pelungguh sebagai manusia. Saq pacu ngaji, alhamdulillah, niki merupakan hidayah ojok tiang pelungguh. Saq ndeq pacu ngaji berarti ndeqman mauq hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau wah meriap jemaah niki, jemaah bini, sampun atau ndeqman niki? Alhamdulillah, sampun nggih. Alhamdulillah, insyaallah mudahan saq berkah, amin ya rabbal alamin. Niki saq pertama, jamaah. keistimewaan yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diberikan kitab suci Al-Qur'anul Karim. Umangkin niki bulan Ramadan, ye tot tesuruq penoq-penoq dait bace Qur'an. Ye tot tesuruq penoq-penoq dait bace Al-Qur'an. Sengaq leq bulan Ramadan niki, ye ton tepentun saq aran Al-Qur'an niki. Tepentun siq Allah Ta'ala ojok Lauhil Mahfuz. Berembe entan tepentun Al-Qur'an jok Lauhil Mahfuz, ndaraq sekeq-sekeq ketaon makhluk Neneq. Yang tahu hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ye pun leman Lauhil Mahfuz tepentun Al-Qur'an niki ojok Baitul Izzah, unin teparan. Baitul Izzah niki langit saq paling deket kance bumi atau langit terakhir, ye aran Baitul Izzah niki. Berembe entan tepentun Al-Qur'an niki ojok Baitul Izzah, tejelasan leq dalem kitab-kitab para ulama tiang pelungguh, care tepentun siq Allah Ta'ala ojok Baitul Izzah niki adalah daf'atan wahidah. Napi kenen daf'atan wahidah? Sebungkul atau saq 30 juz niki tepentun siq Allah Ta'ala leman Lauhil Mahfuz ojok Baitul Izzah. Nah, saq terakhir tepentun malik Al-Qur'an niki leman Baitul Izzah ojok Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berembe entan tepentun jok Baginda Nabi Al-Qur'an niki leman Baitul Izzah? Munajjaman, beransur-ansur, sesuai dengan keadaan dan kondisi waktu itu. Ye pun araq aran asbabun nuzul, sebab turun-turunnya Al-Qur'an. Nah, sengaq turun jok Baginda Nabi saq aran Al-Qur'an niki bedoen sebab, bedoen napi aranan peristiwa-peristiwa, ye jari jawaban dari Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap apa yang terjadi di zaman Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mangkin tepentun Al-Qur'an niki jok tiang pelungguh. Mangkin berembe entan tepentun jok tiang pelungguh? Nah, adeq saq sadarin niki, adeq saq genem bace Al-Qur'an, terutame leq bulan suci Ramadan. Sekeq hurup dilipat gandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah jamaah, lamun ndeq tao misal bace Qur'an, hapal napi aranan surah-surah saq mut hapal niki. Bace surah-surah saq mut hapal. Maraq anten, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Atau bace ayat kursi niki, dakaq sebiluan sedegiq, sekediq laguq luar biase fadilah saq aran ayat kursi niki. Apalagi teamalan setelah sembahyang fardu. Leq dalem riwayat tesebutan, "Man qara'a ayatal kursi fi duburi kulli sholatin lam yamna' bainahu wa baina ay yadkhulal jannah illa ay yamut." Sai-sai saq amalan ayat kursi, wikan ayat kursi ibu-ibu niki? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dzal ladzi yasyfa'u 'indahu illa bi idznih. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azhim. Sai-sai saq amalan berdasarkan riwayat. Niki macem ton tersebut riwayat niki araq leq dalem kitab Kasyifatus Saja, araq leq dalem kitab I'anatut Talibin, syarah daripada kitab Fathul Mu'in, araq leq dalem kitab Syarhus Sudur yang dikarang oleh Al-Imam As-Suyuti, penoq tesebutan riwayat niki, sai-sai saq amalan ayat kursi setiap solat fardu, lam yamna' bainahu wa baina ay yadkhulal jannah illa ay yamut, maka tidak ada penghalangnya untuk masuk surga kecuali kematian. Insya Allah niki langsung yaq tenampaqan surge saq taoq lemaq leq akhirat niki bagi dengan-dengan saq girang amalan ayat kursi di setiap selesai solat lima waktu. Insya Allah lamun jamaah niki jaq wah wikan niki nggih. Wah ndeqn bau lupaq wah insya Allah niki ayat kursi setiap solat fardu. Sampun niki nggih, alhamdulillah. Sampun teamalan nggih. Sengaq irup niki harus bedoe amalan niki. Amalan saq bau siq andelan, amalan saq bau jari bekal tiang pelungguh menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, adeq saq, masya Allah, lemaq leq akhirat niki, dengan-dengan saq tame surge niki bahagie rue, insya Allah niki nggih, tiang pelungguh, amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki saq pertame, keistimewaan niki tidak diberikan kepada umat-umat terdahulu atau para nabi terdahulu saq aran Al-Quranul Karim niki. Hanya diberikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq kedue, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa qad ikhtassallahu subhanahu wa ta'ala nabiyahu bi an shalla alaihi huwa wa malaikatuhu wa amara ummatan nabiyyi bis salati wat taslimi alaihi. Keistimewaan saq kedue, setelah Allah memberikan Al-Quran kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah bahwa Allah memberikan salawat dan salam kepada Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak hanya Allah yang memberikan salawat kepada Nabi, laguq malaikat nendah beselawat ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian tiang pelungguh sebagai umatnya diperintahkan untuk membaca salawat kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki tidak diberikan kepada nabi-nabi terdahulu sebelum Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas Allah berfirman leq dalam Al-Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya mengucapkan salawat kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ye tande napi aran salawat niki sesuatu yang sangat mulia. Ye tande saq aran salawat niki sangat istimewa dan itu dihadiahkan kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah doang bersalawat, jamaah. Mun segerah tiang pelungguh saq jari manusie, ndeq ye bace salawat jok Baginda Nabi. Bukan hanya Allah, malaikatnya yang tidak berdosa juga mengucapkan salawat kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menunjukkan bahwa salawat itu sangat istimewa, amalan yang sangat istimewa. Mangkin napi perbedaan antare salawat Allah kance salawat malaikat? Kemudian salawat tiang pelungguh saq jari dengan beriman endah. Araq telu salawat. Saq pertame, salawat Allah Ta'ala. Saq kedue, salawat para malaikat. Saq ketelu, salawat tiang pelungguh saq jari dengan beriman. Kejelasan leq dalam kitab Qurtubi, tafsir Imam Qurtubi. Deh, tafsir Qurtubi, ye taon tejelasan perbedaan. Atau araq nendah leq dalam kitab Sulamut Taufik niki. Perbedaan antara salawat Allah, salawat malaikat, kance salawat tiang pelungguh saq jari dengan beriman. Saq pertame, napi kenen Allah bersalawat kepada Nabi? Maknen Allah bersalawat kepada Nabi, yaitu Allah memberikan rahmatnya kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ye maknen rahmat, napi aran salawat dari Allah kepada Nabi niki? Ar-rahmatu al-maqrunatu bit-ta'zim. Salawat yang disertai dengan pengagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian salawat malaikat kepada Nabi, napi kenen, yaitu al-istighfar. Nggih, bahwa malaikat memintakan ampun kepada Allah untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dakaq saq Nabi niki ndeq bedoe dose, ndeq bedoe salaq saq aran Nabi niki, karena Nabi itu derajatnya maksum, terbebas dari dosa-dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ucapan atau tindak laku yang dikerjakan oleh baginda Nabi niki adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana di dalam firman-Nya, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Apa yang diucapkan oleh baginda Nabi itu adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tidak mungkin baginda Nabi mengucapkannya berdasarkan hawa nafsunya. Ya pun Nabi niki, Nabi selapuq Nabi, ndeqn Nabi Muhammad doang, selapuq Nabi niki maksum, terbebas dari dosa-dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tiang pelungguh saq jari beriman teperintah tendah baca salawat. Napi makna salawat saq tiang pelungguh ucap kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Dijelasan leq dalam kitab niki, makna salawat tiang pelungguh saq jari dengan beriman adalah doa. Napi? Ad-du'a'u. Doa. Doa tiang pelungguh kepada Allah untuk Nabi. Laguq to hebat niki, dakaq saq doa salawat niki untuk Nabi dari tiang pelungguh, tapi itu tidak menguntungkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ndeq nyaq jari napi aran tidak beruntung dengan sebab salawat tiang pelungguh niki, ndeq nyaq bermanfaat kenen. Karena salawat saq tiang pelungguh baca untuk Nabi niki bukan untuk Nabi, tapi sejatinya hakikatnya untuk tiang pelungguh saq bersalawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena tiang pelungguh semakin bersalawat kepada Nabi, maka derajat tiang pelungguh akan semakin tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insya Allah dengan salawat, lamun girang-girang bersalawat jok Nabi, insya Allah hadiah te niki surga leman Allah Ta'ala. Sekeq salawat, pira siq tegentiq siq Allah Ta'ala? 10 salawat. Maraq leq dalam riwayat niki, sekeq salawat mut baca jok Nabi, teselawatan siq Allah Ta'ala dengan 10 salawat. Napi kenen 10 salawat dari Allah ojok tiang pelungguh? Yaitu rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sedangkan rahmat niki kan ie sebab napi aran ie siq yaq tame surga niki. Ndaraq manusie saq tame surga isiq perbuatan atau isiq amal niki. Karena dulu pernah disampaikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabatnya, napi basen baginda Nabi, napi sabdan, "La yadkhulu ahadukumul jannata bi amalih." Ndaraq sekeq-sekeq itu di kalangan sahabat baginda Nabi berbicara, bukan di kalangan tabi'in atau tabi'ut tabi'in atau leq zaman mangkin, laeq di kalangan sahabat. Tidak ada, wahai kalian sahabatku, yang akan masuk surga dengan sebab amalnya. Kemudian sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qalu, "Wala anta ya Rasulullah?" Lamun pelungguh, ya Rasulullah, apakah akan masuk surga dengan amalmu, ya Rasulullah? Napi jawaban baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Qala, "Wala ana." Saya juga tidak akan masuk surga dengan sebab amalku. Illa ay yataghammadani Allahu birahmatihi, kecuali Allah memberikan rahmatnya kepadaku. Ini menunjukkan bahwa semua manusia, bahkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak akan masuk surga dengan amalnya, tapi yang akan menyebabkan masuk surga itu adalah rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun baca salawat sekali, tebeng te 10 salawat siq Allah Ta'ala. Napi makna salawat Allah jok tiang pelungguh? Yaitu rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insya Allah itu yang akan menyebabkan tiang pelungguh masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terbukti dijelaskan di dalam kitab Fathul Allam yang dijelaskan oleh Syekh Abdullah Al-Jardani. Ye ton tejelasan, ada satu riwayat yang disampaikan oleh Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napi uni riwayat niki, "Ja'ani Jibril alaihi salam." Suatu ketika, niki napi aranan, maraq atur sebaruq bahwa salawat niki, ye sebab insyaallah, ye yaq tamat jok dalam surga insyaallah. Karena satu salawat diganti oleh 10 salawat, yaitu rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu terbukti di dalam hadis yang disampaikan oleh Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napi unin hadis? "Ja'ani Jibrilu alaihi salam." Suatu ketika malaikat Jibril bertamu kepada Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian malaikat Jibril mengatakan kepada Baginda Nabi, "Ya Muhammad, man shalla alaika salatan shallat alaihil malaikah." Ya Muhammad, sai-sai leman umatem saq bace salawat, sekeq salawat doang, shallat alaihil malaikah, maka para malaikat akan mendoakannya. No, ye tedoe siq malaikat, sekeq salawat doang ye bace ojok Baginda Nabi, langsung para malaikat ye besalawat, ye bedoe ojok tiang pelungguh. Berembe rue dengan-dengan saq tedoe siq malaikat? "Wa man shallat alaihil malaikah kana min ahlil jannah." Dengan-dengan saq mauq doen malaikat, dengan-dengan saq mauq salawat malaikat, kana min ahlil jannah, maka orang itu pasti akan menjadi penghuni surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembe kene pasti? Karena di dalam hadis itu mengatakan kana. Lamun araq fi'il madhi leq dalam hadis atau leq dalam Al-Quran secara ilmu gramatika Araban, maknanya adalah litahqiq. Napi kene litahqiq? Menunjukkan makna pasti. Kana, wa man shallat alaihil malaikah kana min ahlil jannah. Sai-sai saq mauq doen malaikat, sai-sai saq mauq salawat malaikat, maka orang itu akan menjadi, pasti menjadi ahli surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Masya Allah. Lemaq leq surga niki jamaah yen kekal. Ndaraq ceriten surga niki yaq lebur, yaq musnah. Sengaq lamun surga niki yaq musnah, mbe taoq lemaq dengan-dengan saq taat jok Allah Ta'ala, mbe taoq yaq tekoloq lemaq siq Allah Ta'ala. Araq anjarin makhluk Neneq saq kekal niki. Salah satunya adalah surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan begitu juga neraka akan kekal nanti. Sengaq lamun temusnahan, lamun yaq telebur saq aran nerake niki, mbe taoq dengan-dengan saq maksiat, dengan-dengan saq ndeq beriman jok Allah Ta'ala lemaq. Sedangkan di dalam Al-Quran disebutkan khalidina fiha abada, bahwa mereka akan kekal nanti di dalam surga dan di dalam neraka. Dalam surga bagi dengan saq taat. Saq tame nerake dengan-dengan saq ndeq beriman jok Allah Ta'ala. Berarti araq makhluk Neneq saq kekal. Salah satunya adalah surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mumangkin napi bede antare kekal Allah kance kekalnya makhluk maranten surge? Tejelasan leq dalam kitab-kitab niki, kekalnya makhluk, beden kekalnya makhluk dengan kekalnya Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah kekalnya makhluk diawali dengan ketiadaan. Karena makhluk itu pernah tidak ada. Kapan surga itu ada? Setelah Allah mengadakan surga itu, berarti surga pernah tidak ada. Setelah diadakan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang namanya surga, sehingga surga itu ada dan akan tidak ada yang namanya akhir bagi surga itu. Lamun Allah Ta'ala, kekalnya tanpa permulaan, bila awalin, tanpa permulaan. Artinya Allah tidak pernah tidak ada. Allah sudah ada sebelum kata ada itu ada. Nah, paham ibu-ibu niki? Artin Allah nu, ndeqn wah ndeq araq Allah nu. Sebelum semesta ini Allah ciptakan, Allah sudah ada. Bahkan Allah sudah ada sebelum kata ada itu ada, karena Allah itu bersifat awal. Ada tanpa permulaan dan Allah ada tanpa akhir. Ha, ye beda antara kekal makhluk kanca kekal Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai pencipta daripada makhluk itu. Insya Allah jamaah nggih. Ha, niki wah dua niki. Napi aran khususiat, keistimewaan yang Allah berikan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka tiang pelungguh beruntung saq jari umat niki nggih. Insya Allah beruntung gati saq jari umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sengaq maranten Nabi Musa niki bedoa aden saq tepiaq jari umat Nabi Muhammad. Lamun leq dalam kitab, napi aran kitab Nabi Musa niki, Taurat niki, tesebutan aran Nabi Muhammad dengan kata Ahmad niki. Yunin bedoa Nabi Musa, "Ya Allah, piaq jari umat Ahmad, ya Allah." Mu alhamdulillah tiang pelungguh det wah bedoa ya tepiaq jari umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, pelungguh diberikan sebagai umat daripada Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga tiang pelungguh sebagai umatnya diberikan syafaatul uzma nanti di hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Dengan saq paling bahagia, niki kesampean sekediq, ya, siq ketutupan niki, teketuan baginda Nabi, "Man as'adun nas?" Ya Rasulullah, sai dengan saq paling bahagia? Tejawab siq baginda Nabi, pada kalimat dan tejawab, laguq beda baris doang. "Man as'adun nas?" Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man as'adan nasa." "Man as'adun nasi?" Qala, "Man as'adan nasa." Ya Rasulullah, sai dengan saq paling bahagia, ya Rasulullah? Tejawab siq baginda Nabi, "Man as'adan nasa." Dengan saq paling bahagia adalah dengan saq bau pebahagia dengan lain. Ha, insya Allah dengan kehadiran pelungguh tiang niki untuk menghadiri acara berbuka bersama di Pondok Pesantren Mambaul Quran, itu akan membuat Tuan Guru Irham menjadi bahagia, insya Allah, nggih. Amin ya rabbal alamin.